Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 23 tlawngkai nili zing ahcun Falam khuapi vanzam in bom an thlak nasa. Kali thlanglam kau ah SAC mawtaw bom an puah. SAC raldo vanzam pilot ah nunau khal an hmang thlang. Nattalin peng Dama nge ihsi ra pok SAC Operation Kawlam cu ni thum sung kah an tong ih SAC lam mi 13 an thi. Shuibu peng Kimbia khua SAC in an sim ih tlawng inn le khuasung inn an ur. Monywa Namakha ihsi pok SAC in ralphaw ih an hruaimi patar pathum an thi. Khua pathum ih mipi neihsiah an ru fai thluh. Bohpin peng ih SAC ralkap pathum ralthuam thawn mipi lamah an let aw. Mawlamyine ih mipi inn 500 cu ramnawr nan si tiah Colonel Joshua Min in a dawi. Daite ih suak lo cu kan lo kap ding tiah an hro. January ni 22 ni SAC zualko boat Wesley sizung ah suahkeh ih hmur le hnarkuai man loin operation an tuahsak ding. America ih suak rammi sinak dan a hlon ruangah President Trump parah duhphorhnak an tuah timi thuthang pawl le sumthleng ret kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Falam khuapi vanzam in bom an thlak nasa. Chin Brotherhood in khuapi lak operation a fehpit rero lainak Falam khuapi le khuapi si nitlaknak lam kau cu mizan sun January ni 22 ni ah jet fighter pahnih le Y-12 vanzam hmangin ṭum li hnak ih mal lo bom an thlak tiah thei a si. Tuahmawhmi cu a nei lo, Y-12 in a ra thlak tam, nitin lawmam cun an thlak lo. Kan dung January ni 18 ni kha an ra thlak net cu a si ta, tiah tualsung thuthang hram pakhat cun a rel. Mitthila Siante ihsi hung pok MiG-29 raldo vanzam in mizan sun sun dir hrawngah Falam ihsi nitlaknak lam kau ah voihnih bom a thlak ih Tara U Air Base ihsi hung zuang Yak 130 jet fighter khal in ṭum hnih, cun Tara U Air Base ihsi hung pok Y-12 military transport aircraft in sun nazi 12 le minit 30 hrawng ihsin simlam 1 hrawng tiang bom a thlak rero tiah thei a si. Chin Brotherhood ih Falam khuapi lak operation hi 2024 November ni 9 ihsin an rak thok ih Falam khuapi sung ih SAC bukhuarnak hmun dang hmuahhmuah cu an lak theinak a rei zo. Vankau tlang ih Khalaya 268 hmunpi la fel dingin an zuam rero lai a si. Kali thlanglam kau ah SAC mawtaw bom an puah. Mizan zing nazi 9 hrawngah khan Kali khuapi ihsi thlanglam kau Chinsain le Zinkalin khuakar lakah SAC mawtaw tlarpi cu mipi ralkap in bom thacak pahnih in an rak puah tiah thei a si. Mipi ralkap ih an rak puahmi bom cun SAC mawtaw ziangmawzat a siatsuah ih thi le hriamhma pu zat cu theihliah an si hrih lo. SAC mawtaw rual lak ih hrekkhat cu an feh tumnak thlanglam pan thei nawn loin Kali khuapi sung lamah an kir sal. Kali ih SAC ralkap hin Thuma Engineer tlawng ti kan kawh mai ṭheumi Kali Technological University tlawng inn ah bu an khuar ih nisuahnak lam kap ih Thuma khua le nitlaknak lam ih khua pawl khal nikum lam ihsin an ur rero. Dakasa tonak Kali khuapi hi dothlengtu lam in khuapi sung ngai pem ko in an nawr thei hrih lo ih saklam ah Vaphai tiang outpost camp ret in Kali thlanglam kau tla cu SAC pawl hin an control area ih ruat in an veivak ringring ṭheu. Kali khuapi sung khalah hngal takin Mark II mawtaw thawn an vak ih khualak ih mino veivak khal an kai zok rero tiah tualsungmi pawl in an rel. SAC raldo vanzam pilot ah nunau an hmang tam vivo. SAC in dothlengtu pawl ih hmunram pawl vanzam ih a va donak ah nunau pilot khal an hmang thok thlang tiah Naypyidaw ih ralkap thuthang hram cun a rel. Nunau pilot hi a hlan ihsin an rak hmang ko. Sinain operation thupi cin ahcun an hmang tuk lem lo. Tu cu nunau an hmang tam sinsin thlang, pilot bawmtu ah an hmang thok vivo thlang tiah ralkap thuthang hram cun a rel. Tuihrawng vanzam ih bom an thlaknak ih an hman thokmi nunau pilot pawl lakah January ni 16 Mitthila jet fighter mawn zirnak a nawl 86nak ihsi zirsuak pawl an tam ih a hlan ih rak zirsuak cia nunau pilot calcang deuh khal an tel ti a si. Nunau pilot pawl hi Mitthila Air Base ihsi operation an suahnak ah bawmtu dinhmun in an kaihruai rero ih an thiam nal tikah Naypyidaw, Yangon le hmun dangdang ah ṭhek in ṭuanvo pek an tum thu thei a si. Nunau pilot pawl hin Mi-17, Mi-35 le helicopter tiang an mawng ve ih, SAC hotupa General Min Aung Hlaing ih thupek vek ih tuah an si thu, tlunlam thupek thlun ṭha ih ṭuanvo an neh ahcun an sinak a kaisan vivo ding thu tlunlam thusuak a um, tiah an rel. Nattalin peng Ṭamahngei ihsi ra pok SAC Operation Kawlam cu ni thum sung kah an tong ih SAC lam mi 13 an thi. Bagu ramṭhen Nattalin peng Ṭamahngei khua ihsi ra pok SAC Operation Kawlam cu mipi ralkap in ni thum a zonzon in an rak nam ih SAC ralkap 13 an thi, tiah Tayawadi District PDF hotu in a rel. SAC ralkap thazaang 70 hrawng cu January ni 16 zing nazi 7 le minit 50 ah Nattalin peng Ṭamahngei khua ihsin an ra pok ih Sisaingkung khuasung an thlen fangah Battalion 3018 Division 2 ih sniper in pakhat a rak thur ngah. Zing nazi 8 le minit 45 hrawngah mipi ralkap lam in pukpi le meithal thawn an ṭhua bet. Simlam nazi 5 hrawng khalah Battalion 3801 UAV drone team in bom pahnih an thlak ih pukpi le meithal thawn an kap bet. Cuih ni January ni 16 zing thotho ah Banbuikung khualam pan ih ra feh SAC ralkap 30 rual cu Banbuikung thlanmual an thlen ah mipi ralkap in kutdirh bom in an rak puah ih a hmun ah SAC ralkap pathum an thi. January ni 11 zingpit khalah Sisungkung khua ihsi ra pok SAC ralkap pathum tonak mawtaw cu bom an rak puah ih pahnih an thi. Cuih zing thotho ah Sisaingkung tlawng inn ih bukhuar SAC ralkap pahnih khal sniper meithal in an phil thei. Cuih zan January ni 17 zan nazi 10 le minit 20 ah Banbuikung khua ih SAC ralkap pawl an va kap ih SAC ralkap pali thi in hriamhma ngah an tam zet. Hi zan ah mipi ralkap pakhat khal hriamhma a ngah ve. January ni 18 simlam thim zawng ah Lemah Inn khualam run pan SAC mawtaw pakhat le motorcycle pakhat cu Battalion 3801 thotho in bom an rak puah ih SAC ralkap pakhat a thi lala. January ni 21 zing khalah Banbuikung khua ih SAC le Pyusawṭhi rual cu Battalion 3801 Ṭatkhuai Ṭit, Hnit, Tong, Li, Nga, Chau, UAV drone team le Nattalin Pahkahphah in an va sim ih rak dokir ngam hman um loin SAC ralkap le Pyusawṭhi pawl cu Pipungci khua an tlan ih mipi ralkap in hmunram thianfai hna an ṭuan rero lai tiah thei a si. Dothlengtu mipi ralkap lam hin SAC le an hnge pawl cu va thlong vivo an tum ruangah an kiangkap ih rak khuasa lo hram dingah mipi ralrinnak an pe. Shuibu peng Kimbia khua SAC in an sim ih tlawng inn le khuasung inn an ur. Sagaing ramṭhen Shuibu peng Kimbia khua cu SAC ralkap rual in an sim ih tlawng inn telin khuasung ih inn pawl an ur, tiah Yi U ih People Defence Comrade ṭuanvo neitu Thu Khan Zaw Amih Ta in a rel. January ni 18 ni ah Shuibu Khalaya 402 Battalion ih SAC ralkap 50 ṭha hrawng cu khuate lam sim dingin an ra pok ih January ni 19 zing vang hlan ihsin Kimbia khua pukpi in an run sai ih an luhhnawh cih. Mipi ralkap thawn khuasung ah nazi khuai hrawng an kap aw ih Shuibu khuapi Khalaya 402 Battalion ihsin SAC lam cun tongpakah in pukpi thawn an run kah bawm. Mipi sahimnak ruat in mipi ralkap lam cun mipi an khorsuak ih khuasung an suahsan. An dungthlun in SAC ralkap in tlawng inn le khuasung inn pawl an run nawk cih. January ni 19 ni ahcun khuasung an suahsan ih a kiang ih Minkung khua ah bu an va khuar tiah thei a si. Monywa Nahmahkha ihsi pok SAC ralkap pawl in ralphaw ih an hruaimi patar pathum an thi. Khua pathum ih mipi neihsiah an ru fai thluh. January ni 5 ihsin ni 18 tiang ih Monywa North Western Command Headquarters Nahmahkha ihsi Ayaraw peng lam pan ih feh SAC ralkap pawl cun Monywa peng sung ih Yua Thaung, Ṭhahnaung Kung le Chauhka khua ih kum upa pawl cu ralphaw dingah kai in an khor hai. An run thlah sal ko nain an lakih pathum cu lungphang ih thisen feh sual in an thi. Cuih hleiah khuasung mipi neihsiah sui tikal 50, sumfai, hlawnthil le bawngbite tiangin an ru ih a zate kom in ting 8000 man hu cu an siatsuah, tiah thei a si. Operation an fehnak tluan khua pawl ah ruk an ru vivo. Monywa lam kau ahcun Yua Town, Tanaungkung, Chauka ah a si. Khua cu an ur lo. Sinain nauhak kedam ihsi thokin kor hnuai, thirleng tiangin an ru thluh. Inn khat tla cu thingkuang an rak bauh ih sui, diamond le paisa an la thluh. Dawr ih thil khal an cung thluh. Mipa underpant khal an hlah lo. Ralphawi an kaihmi kum upa pawl cu an run thlah ko. Sinain an lakih pathum cu lungphang thisen feh sual in an thi, tiah Monywa peng Palapha ih ṭuanvo neitu Ku A Ku in a rel. Boruak a ṭang deuh ih theih cun hlawnthil, sumpai le innsang ca poimawh ti pawl olte tlanpit theih mai dingin bek lo le zalte sungah thun cia in tonka deuh hminsin ih ret cia cio dingah Monywa peng Palapha in mipi an forhfial. Bohpin peng ih SAC ralkap pathum ralthuam thawn mipi lamah an let aw. Taningdari ramṭhen Bohpin peng Karah Turi khua Khamaya 555 ih SAC ralkap pathum cu January ni 15 ni ah khan number 27 Military Strategy number 2 ramṭhen mipi ralkap kut ah an ralthuam thawn an pe aw, tiah thei a si. Ralthuam thawi mipi lam ih ra let aw SAC ralkap pathum cu laksawng sumfai an pek hnuah hmunram zalennak ah kuat dingin hmunhim ah an ret hrih. Ralthuam thawi mipi lam ih ra let aw cu an phumi laksawng sumfai kan pe ding. A zat ding cu a tikcu ah kan sim ko ding. Cun anmai duhdan in thil kan tawlrel sak ding, tiah number 27 Military Strategy Brigade 1 PDF hotu I Min Thun cun a rel. Mawlamyine ih mipi inn 500 cu ramnawr nan si, tiah Colonel Caw Sua Min in a dawi. Daite ih suak lo cu kan lo kap ding, tiah an hro. Mon ramkulh Mawlamyine khuapi Hlaing veng le Taya I veng ih inn 500 hrawng cu ramnawr ih um nan si, tiah ramkulh Nelung tlangbawi Colonel Caw Sua Min in hranhram in a dawi suak hai. January ni 30 ni khel ih daite nan suak niak no lo asile meithal in kan lo kap ding, tiah an hro thu tualsungmi pawl cun an rel. Mawlamyine khuapi Hlaing veng le Taya I veng ih khuapi helnak zin tluan ih inn 500 hrawng cu an dawi. Nelung Wanji thupek a si an ti ih SAC ralkap rual le venglal pawl in mipi hranhram in an va dawi suak. Kannih cun Ohphu tiah kan ko ih anih cun ramnawr cu caw tiah an ko ih an suahter. A liamcia kum 8 lai ihsin hmunram neitu pawl in inn hmun an ṭhet ih a neitu ih kut ihsi an leimi an si. Mahte hman rambuai thawn thaithawh zanriah hman ṭuansuah a har tinak lai ah an neih sin lote an leimi nehlon ih tharum thawi an ra lon cu mitthli tla in an um hai. Kah theinak order kan ngah ho khaw tiah an hro bet tikah mipi cu an thla phang zet. Buaibainak a suah cun kan lo kap ngaingai ding tiah an hro, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Tui thu a rung suah thoknak hi January ni 10 zinglam nazi 9 ah Aung San Hall ih an tuahmi Mon ramkulh acozah meeting ah Nelung Wanji in cui inn pawl bal dingin thu a pe hai ih a thlun lo cu hremnak pek an si ding tiah thu a rak suah a si. January ni 22 SAC zualko boat. Bagu ramṭhen Nattalin peng ah SAC ralkap 13 an thi. Bagu ramṭhen Tayori peng ah pakhat, Chin ram Hakha peng ah pali mahten mipi lamah an let aw. Taningtari ramṭhen Bohpin khuapi ah pathum mipi lamah an let aw. Karenni ram Luaikaw peng ah pakhat mipi lamah a let aw. Cutin an zaten mi 22 an si. Wesley sizung ah suahkeh ih hmur le hnarkuai man loin operation an tuahsak ding. Smile Train pawlkom in Kalaymyo Tahan ih Wesley sizungpi ah March ni 12 ihsin ni 16 tiang suahkeh ih hmur le hnarkuai nauhak pawl man loin operation an tuahsak ding a si. Wesley sizungpi khal in hi thu hi tlang thei in an than ih tuah hin hmin pek a theih zo a si. Hmin peknak ding phone number pawl 0998065934, 0989724052, 0996669774, 09266760 809 ti pawl ah hmin pek a thei a si. America ih suak rammi sinak dan a hlon ruangah Trump parah duhphornak an tuah. America leiram parih naute suak cu rammi sinak pek ding timi daan dinglai a hlontu President Donald J. Trump cu Democratic Party an cahnak state 22 ah US caan siar ih Monday ni ah khan zuṭhum rori in duhphorhnak tuah in an turhhnawh. Tlawngkai nikhat ni President tiamkamnak a lak thluh vete ih hmin sign ih a suahmi hi order ruangah ramkulh dangdang ih ṭuanvo neitu pawl suakkhawm in President Trump ih thusuah an duh lonak an langter ih zuṭhumnak an tuah, tiah thei a si. Zuṭhumnak tuahtu lakah Washington DC le San Francisco mi khal an tel ti a si. President thusuah hi daan kalh a si tiin state ih thuṭhentu lu bik pawl khal President Trump zuṭhum dingah an man cia hai. Tuvek ih zu kan ṭhum cih le kan state sungih ummi mipi pawl hrang daan hrampi ih a kentelmi an milai covo kan humhimsak vivo ding timi hi hi President Trump cozah kan theihternak a si ding, tiah zuṭhumnak ih a tel dingmi New Jersey State ih Attorney General Matthew Platkin cun a rel. US ram ih ram palai dinhmun ih ra to duak pawl ih fa neihmi cu thuṭhen zung in rammi sinak an hlonsak thei ti vial lo ahcun America leiram parih suakmi naute cu rammi sinak pek an si ding tiah daan hrampi ah fiangten a um. Daan hrampi rori cuangmi daan hi President in amai thute ih thleng theih a si lo ih tlangsuak palai tam sawn ih remtinak lawngin rem a theih. President Donald Trump hin daan lo ih US ram vai luttu mi million 11 an ram ih kuatkir ding timi hmalaknak ih hngeṭek pakhat ah tuvekin US ram ih daan lo ih umtu in US leiram parih an neihmi fa cu rammi sinak pek nawn lo ding a si ti hmin a signmi a si. US daan hrampi a voi 14nak an remmi khalah US leiram parih suakmi naute cu rammi an si tiah a cuang. Sumthleng ret in kan run peh hrih ding. US dollar 4,530, 4,630, Euro 4,675, 4,800, Singapore dollar 3,280, 3,380, Thai baht 132 le pia 45, 136 le 0.5, Japan yen fang 28 le pia 82, fang 29 le pia 60, Malaysia ringgit 1,000 le fang 9, 1,037, China yuan 617, 634, South Korea won fang 3 le pia 13, fang 3 le pia 21, British sterling pound 5,535, 5,685, Aussie 2,815, 2,890, Canada dollar 3,130, 3,215, India rupees fang 51 le pia 92, fang 53 le pia 33. Na rak thei dah ngelcel maw? Thlapi hi na lu zawn cekci na tlun zawn ih a um a si ahcun na rihnak lam kha malte in a kiam ding. A cekci kan rel si le gram hrek in na zaang sut si ding. A san cu thlapi hin ziangmawzat cu mihip theinak a nei ve ih leitlun ih tipi thuanthum pawl khal a hip kang ruangah cam nei in tipi thuanthum an ṭhan ṭheunak a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten sun ṭha ni hman nuam uh law.